Nyob zoo na, hnub no ces coj peb mus saib kuv cov nplej os, twb txawm txhawv ua dhau dig li no na. Ces kuv yuav mus yos dib, de dib tej ces kuv yuav mus tsev os. Cov nplej no mas nroj fab tsis tau li, tab sis cov nplej yeej zoo tsis tau li thiab. Zoo li nej saib ntawm no xwb, nws tsuas txij li taub hau xwb. Ces cov hauv qab hauv ces yog kuv cov liaj os, cov liaj kuj zoo nrog dig thiab os. Tshav kub kub ces cov nplej no tuag tag ib co li ces nws twb txawm txhawv los nws tseem tuag li no na. Ces no ces kuv coj peb mus yos dib os lawm, nej nrog kuv mus yos dib os. Ib lub dib nyob pem no ntag os. No ne, kuv lub dib os. Zoo nkauj tiag tiag, loj tiag tiag. Hnub kuv mus kuv qhuav pais tsev ntawd na, nws tseem me aiv yam nej pom no xwb, tiam sis mas kuv mus tau kiag rau hnub xwb luaj no na. Kab noog quaj quaj, kab noog quaj zom zaws. Lub no ces dib pag, thaj teb ces yeej tsis tau dib pag noj li, tau peb plaub lub tab sis lwj tag, nas muab noj tag, thiaj muaj muaj neeg tuaj yos dib li. Cov neeg nyob hauv lub zos kuv teb no mas lawv yeej tsis teb li cas tsis paub li. Lawv mas yos dib heev tiag tiag, kawg kuv cov nplej ces lawv xav maj tsuj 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 lwj ntxaws xwb os lawm. Qhov no ces kuv cov nplej txij nkaus taub hau, tsis tau txhawv cov no na, yog txhawv thiab tej yuav siab zog. Hauv no ces dib pag, nej paub lawm kuv nqa rab riam no ces kuv noj dib xwb os, tiam sis thaum yus muaj dib ces yus noj tsis tau npaum cas li thiab. No ces yog kuv cov taub, tej taub tej taum taug qab teb os, taug qab teb ntug teb. Tshav kub tiag lawm, nej pom tias no tshav kub heev los. Tshav ntuj nriag, kho siab khuav xwb. Ne kuv pom ib lub dib nyob no, no ne, peb de lub dib no na. Kuv tsis tau tes ces kuv de tau dib tso muab nej saib. No ne. Nplej niam txhawv dawb vog os lawm. Niam tshav kub kub, kuv cov me taum lawm, niam nce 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 li no. Lawv yoov coob coob li thiab os. Tuaj, kuv tus hlub niam tias ntshe tsis muaj dib no, kuv niam pom ib lub dib no dua thiab lawm. Zoo nkauj tshaj plaws, zoo nkauj tiag tiag lawm. Saib seb ne, txiv mis nas kawg ib qho thiab. Yog tshav kub tiag li lawm. Kuv tsis thaij tag, kuv muab txiav txiav, tsam no ces kuv nqa tsis tau li os. Lub dib pag no thiab tseem me. Nej paub tias tshav kub tiag li os. Tam sim no kuv ces nqa ib los tsho twb tsis muaj tsis ntim thiab. Lawm, sab dhau, txoj hmab no cab puag tom hav zoov no. Peb mus taug dib puag tom hav zoov, hmab dib no ne. Zoo nkauj thiab. Tej lub nyob tom hav zoov cas nas tsis noj, nas pheej los noj cov nyob hauv teb do. Lub no yog lub ntxim qab tshaj plaws li lawm. Kawg kuv xav maj muaj txoj hmab rub kiag los seb puas muaj dib, los cas tsis muaj thiab. Ua tsaug nej pab los saib kuv na. Thaum kawg no ces thov kom nej noj qab nyob zoo os. Lub ntiaj teb no es kuv tsis xav nyob, lub ntiaj teb no es kuv tsis xav pom. puv nkaus, txom nyem kev tu siab.